Apostolic Center yindawo ekukhonza abazalwane khona. Is led by a plurality of fivefold ministers. Ayinamfundisi one, mangisebenza language Apostolic Center. Wasube umsebenzi wayo umkhulu ngeke awenze umuntu oyi-1. Apostolic Center in a plurality of ministers. You find in an Apostolic Center apostles there, apostle. In an Apostolic Center, prophets are there. Apostolic Center, teachers are there. Evangelists are there. Kuphinzi uxakekiwe kwa-Apostolic Center. Can you amen, man? Ndiyanibona nangona nditshinto zomkala mapha. Khawuye kwiZenzo chapter 13 from verse 1. Thina xesha. Nakanangxaki ndiyeka nani mina xa ndifuneka. Senza yena. Funda. Zenzo 13 verse 1. Yeka lokwaye kuko kwa-Antioki ebandleni ebelikhona. Yes. Abaprofeti abafundisi. Yes. AbangoBarnabas noSimoni. Yes. Nyaba apa akomntu uyi-1. Nikona? Kwa ama-elder kwinantsika kwi-Apostolic Center ayizonceka-ncekana nje zama-elder. Abantu abangama-elder kwa-Apostolic Center zii-fivefold ministers. Ndiyapruvela ntana. Kanaxesha. Noba kutshiwo nguyi-fivefold minister ubuyiyo uyiyo ke. Akudingeki ukuthi ube ngumfundisi uze ube yi-fivefold. Dlula. uLucius lwaseKirene kunyana kaSimon lwethwele umnqamlezo kaYesu. Kanti amen lo ndawo. Dlula. Makubona ukuba ke bayabusa enkosini bazila ukuthi wathi umoya oyingcwele. Imake nina nicinga wavela umoya oyingcwele apha erufini. Wathi umoya oyingcwele ho wathini? Funda. Wathi umoya oyingcwele yahluleleni ke uBarnabas kwaNoSawule ngelizwi losiprofeto apha ebandleni. Donyuleleni uSawule noBarnabas baye emsebenzini endibabizele wona. Jesus Christ. Uthetha uThixo kwi-prophetic hub. Thini Thixo. Apha Assemblies of God sike sanawo amabandla prophetic. Sorry, Apostolic Centers. Nikon. Ebai, we had Apostolic Centers there. Emonti, Apostolic Centers there. Emthatha, Apostolic Centers there. Pietermaritzburg, Apostolic Center. Durban, Apostolic Center. Orlando, Apostolic Center. Those were apostolic centers where you could find a plurality of fivefold ministers. Ebai kwenzekile 1967. My God. Utata uBhengu wakhathazwa ngumlenze. Wo-admithwa ndiyavala njalo. Wo-admithwa eFree Hospital. Xa kufikwa eFree wathi lo mlenze funeka unqunyulwe. Utata uBhengu uthi ke xa ithetha hayi ndiyazile bengekatsho ogqirha uba kufuneka unqunyulwe. Jesus Christ. Uba le ingxaki yasekhaya le. Generational curse. Kutsho uBhengu. Le ingxaki yaphi? Yasekhaya. Hayi ke. Uthe eBhayi eFear Plus. Uthixo epheka into ayiphekayo eFear Plus. Ichoir isa practice. Dithi kwi-choir practice. Nindivile? Watch it tongues. We choir practice.
zatolikwa. Ezi tongues zazingathi hambani ndinani, ngoba thina ilevel esiphantsi ngayo ii-tongues zethu ngohambani ndinani. Zathi ezi umkhonzi wam usefre ehospital ngosuku oluthile, khazive ezi tongues man, kufuna nihambe ekhwaya niye efre, ndifuna uphilisa umkhonzi wam. Ngenani kwinzila ka-3 days and 3 nights. Apostolic Center Chotolikayo bathandaza babulela baphume practice. Sunday enkonzweni kukhonzo kwaphakama omnye ongeyona imember ekhaya wathi wathi tongues. Otolikayo ongeyomember ekhaya wathi nguYehova uThixo, nina badla kubeka nithandaza, ndizawuthumela ikhwaya efre yophilisa umkhonzi wami. Abangenamali ekhwayeni, kanimve mani lo mhlobo uprofeti, abangenamali ekhwayeni nibabhatalele. Wafika imini 1967 yoba kuyiwa uThixo sisilumkosi yedwa, kanti uthinte all over the country strategic people efuna bawuvele efred. Kaloku nivela nanini? Because xa ndibabuza one by one, hayibo nawe ukhona? Ndandikhona ngalamhla. Fundisi uThixo ukhona? Yes, ndandikhona. Fundisi uZibula wawukhona? Yes, ndandikhona. Fundisi uEddie Phuthuma wawukhona? Yes. Fundisi uMyron Phuthuma wawukhona? Yes. Fundisi uNkomondo wawukhona? Yes. Bathi bakhumbuzane xa sendibancokolisa, athi yakhumbula xa kufika babe yacula ikhwaya kwethi. Mamela i-Apostolic Center ayidipendi kumshumayelo zamane beka izandla athi umakhwa ngusathana. No miracle, no healing, no breakthrough. In ministries there's a diversities of ministries. Even through choir God can perform the supernatural. Sepetete rapapapakasete reprakasotolo santa membra satala basekete ripapa satala basanta minda la basekete rebosanda rabababakasete lebosanta. Jesus Christ. Bacula wabe kwindoda ethi ayiphethe accordion yenza umhlola lami njembidla ngoyibethe ngaphambili kuthi ayibethe uyibetha njani ngemva lathi yayibethe accordion ingemva. Kwasuka utata oyimember yepata uyiDP yapha eTranskei, utata usingatha engemva wavela waflya phezu kwabantu, phezu kwabantu 10 ntsomi. Zinto sizilindele yiyo le iBhayibhile ithi God performed special miracles with the hands of Paul. Not eziqhelekileyo esasiqhelile, special miracles. This is what we need. Shalabasakata. Ya flyer le ndoda singatha wayinkosi apha eTranskei wazowa nothi uwa uthi bhaqa because this man in an apostolic center ude ube kwi-transport kaMoya Ingcwele, transport of the Holy Ghost. Nansi transport akula ndawo akuyo usingatha ihamba phezu kwabantu vum. Xa ifika phaa umphuthaphothe emilenzini wakhala ubheni ususiwe ewardini wa-organizela indlu engathi inkulu because wayesazona seburhulumenteni xa izobonwa ngabantu bakhe iholo enkulu yabeka i-wheelchair akakwazi uhamba mosine fika into kasingatha
wakhala bafundisi ninako umuntu nimyeka bantwana umuntu azandilimaza sangagqibe wangathi emlenzeni kungena umbane waxhuma phezu kwewheelchair wabaleka uthene baleka nje xa kunzima i-apostolic centers were of great help bayibandla kwiveli my god Satapakatarabosa Membra Satala Basandra Mamela xa uPetros evalelwe ejele abazalwana baphuma ku-apostolic center bebengathi make siyeni kumfundisi siva izawuthwana nale meko bebesithi besendlini ethile bathandaze ngale game le group yabazalwana yayihlangene kwaMaria umama kaJohn Mark bathandaza for the release of Peter in prison kodwa uThixo wabona ba isigwebo sesiwila ngeke sitshintshwe umuntu umuntu ungasitshintsha ndim Thixo. He released an angel from heaven, a mighty angel. Eyafika evuka ndoda sawa amatheni engakhululwanga kukhona efuna bawele ngamatheni bengakhululwanga because by part of our apostolic center. Chain of poverty must fall in the name of Jesus. Chain of sin must fall in the name of Jesus. Thixo sikhumbule nakwelethu ixesha and establish this place as an apostolic center. Lambresa kata brasa labasente limbrasa talabasa salabasa